mutai rok hwnoi jeng borok rok surilayo khulumlayo puto chamani bisingtwi phiaba mokol bai nugya hunjo bai khanaya tangi bo maya kokbo sawi maya haini bagino hunjago mutai rok ma phani mango bwsarok no naikolo pusiwo kaham hamya nayo chamung numung ruwo ma pha wngkha mutai suk belekheno kharang masisa kothma tubi phaikya tini lukurangni thani buma bupha kwrwi nukhung bwsa khorok bano chacharara khlaiwi nukhung pusi ma tonga jawo bupha mutai chalangkha buma kharlangkha kubun chalabai bihi kharjagwi bwsa khorok bano twiwi bupha kobor suluk wngkha chuwak numang thwilangkha tabuk jori de burma Protos de Burma, Songita de Burma, Momota de Burma, Shani de Burma, o khorok ba srairok tentru mentru chana nungna bialo kalaija tongna nok chukhru kuru lekhapora ma khlaya samung tangwi ajuwi chalaijawo rabar bagan tongja mabo phalima khibka ration card APL buma khibi kalangmani yagulo jotono buphabai baksa samungo yagmar lakha ajdani bagwi lekhapora yakri markha nukhungo rang pusa kwrwi rang pusina ajdani bagwi o khujak bohokno subunani bagwi samungo yakmar lakha srai tengkur mengkurni simino phiya bupha mutai chalangmani ulokhe khorok bani khorogo sakolom siduk krikha nogo chakra hnai siduk krikha tabuk basara chacharara nanglaijak asu kharang masingsa nukhungo tendru mentru srairungni kothomano khnawi kebo phano nasunai phano kwrwi buma kwrwi bupha kwrwi o srairok tabu nangwi tongo lukurang thaniwo chubachu kharangna sidui kwrwikha patimung Gumati Hangkor Omorpur Subdivision Kashi Chandropara ni Office Moni Deburmani nukhuni kothoma nai norok nini babu thi thangmani yakulo tabuk nini babu ni kaskormo rok paimani yakulo tabuk tam khaino rok salai tonga singje buishuba sorpaiman abuban salai tong kambukun lan kri khus tabuk sukjora kono kam lain kri nokni nukhung thokung rogo kebo khano NDC MLA mohero norok nukhungo kasawi naganai nai phayako je norok ni nok tangjak tongmani ba o nukhung tangjak tongmani obo norok hapangni thani sorkarni thani manjamani da na norok sak ajiwi tangmani sak aji tangmani namo sing sorkan thani kun maya sorkarni thani ba hapangni thani kun sep sapmani kun maya haike nang tabo hapangni thani ba sorkarni thani sep sap tam sanani musung ang sanu musung bo hapang thani no kaisa tei kaisa sanu musung hatai kusuk sungteni belai kosto tei kasal ab kaisa mana musung ge nok bo hamya nok ro kaisa kusmana musung nini jungjal ke tui bai no obono nang hapangno yapa pheljao abu kanin bagni sungo subida sanan le bunara salta sani thagi pan sana yani wanchu tei rogla sunga sakasal madeli no ngi me sungbo cheren somai mang tongla salchar bura buri sunga na bot asaka hate kusungmano bage tei khogi ningnan ta si chero rong mamang tei bu khogi maya buike supply rok man bai fu sungka bro bu manya abun bage ang tei bai no kasha mana musung haike tab sukjora norokni buni yangke supply showi norokni yangke supply shopaya haike norok tui ninglai mani ke bo jagani ninglai tonglai ayang harong ni nunggu koloni nung makaya ba sarkar man pan hatai kusuk ba sakasal ma kosto ngota amnai haike norok ma haike mangno tonglai jaka haike nini manai tei nini phayong song lekha pora rokhe pori tonglai jaka ma porli agi pori tong mai mani no sungjotun pori tong
Hingke abon bising por tong mang ama hamyang kha bosor kaisa hamyang kha hingke bono nai lekha hingke sung joto no tesa pora maya karpika hingke ama thangmi mani agolo sung tesa porikha pori phano babu saisungba sele sarnai poda pornai hingke ang yakari rikha abono wansukene babu saisung bisa khaimanan hne an pore khane mana yakapika babu saisung hne bobuchi konishibuna tagan manasila bobuchi konishimi no babai baksa kam tangkha ko agi roborok tong roborok rawo hake bobo pora yakari marikha hingke abon bising go babu bo ama yakar kalangman ba ta sirobot bagan rikha ration card bo bone marikha nogni mani rok ma phalbai kya khado alarok dekara rok jotor ma phalbai kasung ama hami yakar kalangman pore hingke babu saisung kobor haing thangka amtike nogni mani phalisi tai ama sungno yakar kalang thangka hangkai hingke amtike kobor mang bo choli tongka hangke sungtak an manaisla baikne robor rawo isung manai no pusika babu to chuang nungbu tamungu bunni wanchugi kabo amano kathang tongte tisiam heke sung wanchugi ma tongo haingo hne delin bo chuang nungi kabo agi khe ningya nama tongpuru hingkai hingke ama yakar kalangman pore hingke bo chuang rong nungkha tamungkha sochurpo nungkha ta wani sintain amtike no sung manai songno pusika manai bekene kene khe robor rawo hingke sung school o yakar irbaikha amon bisingo kotak an bahana juk songbo je khorok buri tongne rok borok ma porali atak ang bai baksana da karak lai beja hake norok ni babu sukjora norok ni nok nukhungo mung sakri kha buk jangu hake mo hai ungbi tongmani jorabo tabu nini manai song norok ni asai basa khorok suk kathang tong chung ang bai hingke khorok buri khorok batong khorok ba joto no pori uda na pori tabu ke porne krikha ke bo phan pori ne haike nang tabu ta singgo to saka haste hapangno ba sarkar government maherok no nok tei tuini bagui chini mo nang to yafa phelka haike nang tabu nini monai sungni bagui lekha pora ni ligi wo hapang haste ni thani yafaro phela da musu abo kaisa ang manamusu ang siom haing thangpano siapon an mena sonop simpan ang pori na rong musung ang muge bahai ke pori na ba ang stak bong no phaisang phatini ge basar nai ang por na musung phan pori mangla sarkar no thini ang abo kaisa mana musung ta bisi ko bang no pori ma phano masa mangi phano pori na ba ge ang sarkar no sam nang lekha pora rong srung di ge bahai no haste hapang ni thani yafa phel jaw amonai haike nini nok nukhung tei mo haike choli tongoi ko nang tabu norok ni lukurok chuba mani pai thangka ba mohairok ongi thangka gothine borok gothuni thangka haike nang tabu haste hapang no kono umahai kaisa kamni bagui sujuk subida rok nole no yafarok phela domusu phela musung sungba kun kam kriba borok rikhaisi sangma sasinai bunar ba sung salpasak thangke saimanan boiba mai titi sabai khangke nogo je homda sawan sung to bui he jaga bukre jumi bukre tamkai chanan bui salja phaike si thangai sung phaiding ka si sung thanan bui phadi si yang ka tamkai thanan obono kamrok ni bagai bo suji subida nayo sarkaram thani nang to taisingu saka norok ni rabat bagan tongko haike o tabung norok ni rabat bagan rok tada tongko kri khaba ama hamya puruno o riwi mari kha amano sori hamya nale puru rikha amo phali marukha norok ni rabat bagan tongmani haike norok ni nok nukhungo ration card rok ke tam tongmani ration card ke apel dong APL asik mo hai nukhung ongbi tong phanse norok ni ration card APL buirne rok siri khang ka sumtang khanem bisikai bisu ongbi tong khan norok mo hai ration card mani obrogla samia babu bosalan 10 বছর রকম খানা বুঝে বাবু আনো কাম কা সালাং ইয়াবা বছর রকম খাং ব সাইমান চুকিয়া 10 বছর হাই রং তো খান রক এপিএল তং আসুরং নং খানা বাবু আনো সালাং ইয়াবা আং তাম ছানা আমনাই নরক নি আসাই বাসানি মুং বিশা ন সাউই দিমান an bumung khe jori debarma an manani manaislan ke portus debarma nini babu thi thangnai bini mung tam office mani debarma kami kashi chandra para block hompi district district gaya gumuti tripura sub division
Umurpur. Tapsuk jora amsani MLA MDC neta khangjane rok thangai sidu nasunai kori khon tongna nok chukru koro ajimung lama kori buni nogo mula tangai khese ajidarani salajanani nungna tui kori haksalni ma tui ma khogo srayarok mamang tui khogo sidu nungna chogya hanibai hase haponi thani bukhuk jori debromani koimung tongnani nok nungni tui ajimung lama kisa khalai rajadi bufayung bahanok songno porina muchung jago phiaba rang kori bufayung songno bahanok songno ponene bagai kisa chuba jadi haponi thani obo hakino koikha bukhuk jori debroma